Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu ersele. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yagfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nas, Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tahsebennellezine kutilu fi sabilillahi emvata bel ahyaun inde rabbihim yurzakun. Sadakallahu rabbunel a'la. Sayğılı cemaat-i muslimin, iç şübesiz Allahu Teala tarafından bizge berilgen nimetlerin eñ büyügi bu dindir. Çünki din bizge em bu dünyada, em ebediy dünyada doğru yolnı, çastlı, bahtlı olmaqnıñ yollarını köstere. Allahnı tanımaqnıñ yolunı köstere. Bundan soñra ise eñ degerli nimet, bu bizge berilgen candır. Bu berilgen cannen biz yaşap, işte Allahu Teala bergen buyruqlarnı yerine ketiremiz ve şu dünya imtianından keçmektemiz. İç nafile degil ki, bunıñ içündir ki, Quran-ı Kerimde Maide suresiniñ 32-nci ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz dey ki, Qabaatsız bir insannıñ canını almaq, bütün insanlarnı öldürmek kibi büyük bir günahtır. Ve bir de bir insannı qurtarmaq, sanki bütün insanlarnı qurtarmaq dayın büyük bir savaptır, dep buyura. Sayğılı cemaat-ı müslimin, biz bilemiz, berilgen canımıznen biz şu ayatta yaşaymız ve bizim ayatımız imtihan meydanıdır. Ve buna köre de bizge Allahu Teala tarafından berilgen soñsuz nimetlerden biz bazılarını, bir qısmını Allah yolunda, Allah içün masraf etmek, harcamaq kerekmiz. İşte, 24 saat içinde bir saatini namaz içün ayırmaq kerekmiz. On eki ay içinde bir ayında, Ramazan ayında oraza tutmaq kerekmiz. Zengin kimseler ise qazanğanlarından qırqta birisini fuqarelerge bermek kerekler, Allah yolunda bermek kerekler. Ve bütün ömür içinde, bütün ömürimiz içinde bir qaç aftanı hacılıq ibadetini yerine ketirmek içün ayırmaq kerekmiz ve bu sıranı devam etmek mümkün. Allahu Teala bergen nimetlerde minimum olaraq, boyun borcumuz olaraq bazı şeylerni biz şu dünyada yapmaq kerekmiz, elbet. Amma bu minimumnen beraber bir insan yapsa qurtulur, inşallah, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine esasen. Amma bunen beraber Bazı insanlar bar ki, olar bu minimumdan daa ziyadesini yapmağa azırlar ve atta bütün ömürlerini Allah yoluna bağışlamağa azırlar. İç şübesiz, er bir insannıñ derecesi Haq yolunda, aqiqat yolunda ya da Allahnıñ yolunda neler feda ete bileceginen ölçülmekte. Yani insan ne qadarını Allah yolunda berip olsa, o qadar da derecesi yüksele. Ve bizim dinimizdeki büyükler, peyğamberlerimizden başlasaq, salih kişilerden, evliyalardan, dinini güzel yaşağanlardan imanı daa quvetli, yaşayışı daa böyle dinge yaqın olğan insanlar, elbette, daa ziyadesini özünden qoşup artqaç Allah içün bir şeyler yapmağa isterler ve yapalar. Ve böyle kimseler atta canlarını bile Allah içün feda etmege, bermege razı olalar. Allah rizası içün bir kimse öz canını eger berse, dinimizge böyle kimselerge şeit ya da şehit dep aytılmaqta. Şeitlerniñ, Allah içün canını bergen kimselerniñ derecesi aqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde çoq ayetlerde buyura. Olardan birisi, meselâ, Ali İmran suresiniñ 169-ncı ayet-i kerimesinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Allah yolunda öldürilgen kimselerni saqın ölü saymañız, aksine olar tiriler, Rableri yanında rızıqlarğa nail olalar ve böylece şeit kimselerniñ ne qadar büyük derecege saip olğanları, ne qadar soñsuz çoq nimet alğanları ve cennette yüksek maqamlarğa lâyıq olğanı aqqında em şu ayet, em diger ayetler, em de Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadisleri bizge ifade ete, añlata. Bizim halqımız içinde de, bütün musulman halqları içinde böyle Allah yolunda canını bergen şeitlerimiz çoq olğan. Ve olardan birisi de bizim müftimiz, bizim devlet rehberimiz Noman Çelebicihandır, elbet. Şeit olmaqnıñ timsalidir bizim halqımızda. Biz bilemiz, 1917 senesi 25 martta, martnıñ 25-inde Qırımda musulmanlarnıñ toplaşuvı olıp keçti. Bütün Qırım musulmanları bir arağa toplandılar. Yani eñ aktiv insanlar toplandılar ve Noman Çelebicihannı em müfti, em Qırım musulmanları icra komitetiniñ reisi olaraq, siyasiy yetekçi olaraq saylağan ediler. Daa soñra Qurultay azırlıqları başladı ve Qurultay olıp keçti. Bütün halqnı temsil etken ve atta çet memleketlerden, Aq Rusiyeden, Belorusiyadan, Litvadan, Poloniyadan, tatarlardan kelgen delegatlar olğan edi ve bütün Qırımdan elbette. Ve şu yerde birinci milliy Qurultay olıp keçti ve milliy ükümet tesis etildi ve qurulıp başladı. Ve böylece milliy, diniy yaşayış aman yoluna kirecegim degende canlanıp başlağanda, yazıq ki, siyasiy ve tarihiy bazı bir vaqialar oldı. Biz bilemiz, o vaqıtları, on sekizinci, on sekizinci ve daa soñraki senelerde nasıl büyük krizisler oldı, em dinsinslik, em qarğaşa yayılıp başladı bütün Rusiye boyunca ve Qırımğa da keldi ve bunıñ sebebinden Noman Çelebicihannı 1918 senesi ekinci kere apiske alğan ediler. Birinci kere Noman Çelebicihannı apiske alğanlarında, tutqanlarında bütün qırımtatarlar mitingge çıqqan ediler ve onı böyle azat etken ediler. Amma ekinci kere olğandan soñ halqımıznıñ arasında bazı bölünüvge esaslanaraq onı apiske aldılar ve yibermediler, ne qadar da oña, olarğa aytılğan olsa, bazı anarhist degen böyle küçler ve olar onı, bizim müftimizni Noman Çelebicihannı Aqyar şeerine ap kettiler ve anda fevral 23 kününde qurşunğa tizdiler, öldürdiler, qurşunladılar. Ve böylece Noman Çelebicihan Halq ve Vatan içün, Allah içün canını feda etmekniñ nümünesi ve timsali oldı. O, inşallah, cennetke baracaq, Allahu Taalânıñ bergen şu müjdesinen, Quran-ı Kerimde aytqan sözlerinen, inşallah, cennetliktir. Ya bizler, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim ebediy ayatımız nasıl olacaq? Buna biz er birimiz özümiz cevap bermek kerekmiz ve cevabımız de söznen degil de, yaşağan yaşayışımıznen, ayatımıznen olmaq kerek, yapqan areketlerimiznen olmaq kerektir, elbet. Musulmanlar içün ve er bir insan içün asılında müim olğanı ibret almaq, olıp keçkenlerden ibret almaq. Ve ona köre de biz añlamaq kerekmiz, sayğılı cemaat, Vatan ne vaqıt vatan ola? Eger vatan oğrunda canını feda ete bilecek yigitler olsa, o vaqıt bir topraq parçası vatan ola olar içün, bu halq içün. Halq ne vaqıt halq ola, bir siyasiy birlik ola, sayğılı cemaat, eger onıñ oğrunda canını feda ete bilecek, bere bilecek yigitler olsa. Ona köre de Er birimiz halqımız ve Vatanımız içün fedakârlıq köstermege tırışmaq kerekmiz ve atta canını bermege bile azır olmaq kerekmiz ve bu bizim quvamımıznı, imanımıznıñ küçüni kösterecektir, elbet, sayğılı cemaat. Tarih boyunca, halqımıznıñ tarihı boyunca nice şeitimiz canlarını berdi. Dinimizni, İnançımıznı, imanımıznı, bu topraqta bar oluvımıznı ve namusımıznı qorçalamaq içün canlarını bergenler, biñlerce, belki yüz biñlerce insan, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve oña köre şu Vatan bizler içün muqaddestir. Sadece topraq olğanı içün degil, sadece biz mında halq olaraq şekillendik, bu taraftan degil. Çünki bizim ecdadımız bu emanetni, nimetni qorçalamaq içün biñlernen şeit berdi, can berdi, sayğılı cemaat. Ve men eminim, elbette, şimdi de halqımız arasında öyle kimseler bar, olar halqı içün, Vatanı içün fedakârlıq yapmağa azırlar. Ve oña köre de, inşallah, em halqımız, em halqımıznıñ menligi, halqımıznıñ degerleri biñ yıllap yaşaycaq şu güzel Vatanımızda, inşallah. Bunen beraber, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, bizler Çalqantılı ve qarışıq vaqıtlarda yaşaymız siznen beraber ve böyle çalqantılı ve qarışıqlıq olması bu bir deñişüvniñ alâmetidir, sayğılı cemaat. Ve oña köre de böyle vaqıtlarda bizler birlik olmaq kerekmiz eñ birinciden, ekinciden de kelecekni yahşı oqumaq kerekmiz, neler kelecegini tahmin etmek kerekmiz ve aqıllı etmek kerekmiz. Çünki kelecekni yahşı etip tüşünip, aqıllı areket etken qazanır, inşallah. Ona köre Yüce Rabbimiz er birimizge şöyle tüşüngen, kelecegimizni tüşüngen, öz qorantamıznı, özümizniñ kelecegimizni, halqımıznıñ kelecegimizni tüşüngen qullardan olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz cümle keçmişlerimizge rahmet eylesin, şeitlerimizniñ maqamını arttırsın, daa da güzel mekânlar nasip etsin olarğa cennetten, qalğanlarğa da Yüce Rabbimiz cennetlik olmalarını nasip eylesin inşallah. Ve Yüce Rabbimiz bizim şu güzel Vatanımıznı cenklerden, belâlardan, qazalardan, türlü felâketlerden qorçalasın. Er birimizni ise yaqınlarımıznen beraber doğru yoldan ayırmasın. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşap, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege, yaqınlarımıznen, sevgenlerimiznen beraber cennetlik olmağa nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi taqvallah. İnnallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.